¿Cómo va esto? Bien. Lo que pasa es que fíjate, quedamos callados durante un minuto todas. Sí, sí, se ve que estamos concentrados, estamos en... momento de producción, sin duda. Es que fíjate si te... Esperado, pedí las horas. Tudo de cedo, não, tinha que ser de cedo. E detalhe também. No tenía que ser. Bueno, a mí me pareció que las tapas están muy buenas, pero también no representan solo una tapa de un libro, representa el trabajo que se esforzó el hombre o la mujer que hizo, o el niño o la niña. Es verdad eso. Qué bueno. El mío tiene una flor, a mí me gustó esto, por eso lo elegí. A ver, muestren un poquito los trabajos. ¿Y el tuyo qué tiene? Así les mostramos a los que mandaron los libros también. Van a estar contentos de verlos a ustedes contentos con los libros. Qué bueno. Ahí está, Martín también agarra. Qué bueno. Y esto después ustedes también lo van a poder mostrar. Así que van a entusiasmar a otros chicos en otras escuelas. Así que También pueden hacer ellos. y sí, trajimos algunos para que puedan hacer.